Enu sisi ya owe viva. Amari amo. E video na wa ghae. Wa ghae die. Okun no ho amo ro stra wa mo filo me hakwa. No ma mi no ti di gbe me. No fi kpokuta ye we. Wa ghae gi okun no fi kpokuta ye we no o yin enwe. Ono no no we hian hian. Wa ghae ke ti pa. Wa de ye ti hian ibi ni bi no bi no ho a. Wo wa gogo yo ni. E me dey force we no eke ano wo wo no we by fire by force. Iya gi we gi me a. Ivie. Uwe ni do ho we iwi e force we no. Usun ya tun a disgrace we na. Sisi we ni respect we, no respect we. Okin yo yo wa. Okin mu love. Ah, ya we do expose we for na we do gba we. Oye kia. Anwe ni kin no mi ke na me nwa. Anwe ni kin wa me nwa. Ave so we na. E na ye so wu. E na ye so wu. Ave so wu we na easy. Frank ya do ki ago. Frank ya do ki. Frank ya do ki. We ni a. I want that video now. That's what going to blast it. Only man get best, eh? Only man, yeah. Yes. Beautiful. That's a nice one. Yes, so my lovely people, I greet you now better style. You understand? So, me go no komira were number one. Number one, you go no komira were. Number two, now have a problem. If I cannot solve it myself, when the baby says social media, and I believe we love us anyway. If I shout to, if I even, I don't even need to do live video. I don't even need to do live video. My problem will be solved. No talk of I come on live video. See the problem where I get to. I believe say na one hand, na one hand, na blessing go dey follow every corner dey come. No talk of say I no even get problem. You understand? I sit down for inside house, we dey do my thing. Iyan wela díẹ̀ o. Yo kí n dé o. O ní sọ de dollar lẹ o. O ní sọ náà o. Ele bu no mu yo no mu ye wa 40, 90, 40 years. Dollar ni san. Okay. Since over we la díẹ̀, we la díẹ̀. Eh? Wala díẹ̀. Àwọn ebi ẹ wọn akọkọ wa bi ẹ bla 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 bla. Na wetin I say make you see, na you go see. Na wetin I say make you know about me, na you go know. That is Baba wey dey smile. Na wetin I say make you know, As I say, we no born from the same father, the same mother. We no grow up for the same place. You don't know me from small pikin. Na the one wey I use my mouth tell you for live video, say, see who I be, see wetin dey play. Na you go know. If you like pork, knows nothing next year. Everybody get in private lifestyle. You understand? Only the woman wey don knack my gbola, na im know the size of my gbola, na im know how my gbola dey work. Na so my lifestyle be. Na only who dey with me, na im go know wetin this guy dey pass through at this moment. If you like, talk nothing next year. You only fool your old age. Go, wetin I tell you, if you go do am, your three children wey you abandon give their father, go collect am. If you want take lawyer, take lawyer, fight the case. Go collect your kids. No turn to far away throway pikin. Na wetin I tell you. Day and night, road o, farm road o, river road o, I go dey knack am for your ear loud and clear. If the rest presenter fear to tell you, they dey fear to open their mouth, tell you the fact, the truth about yourself, wetin you dey lack of, the sickness wey you dey sick. Me, Doctor Frank, go tell you the sickness wey you dey sick, and I go tell you the solution. Obi understand me now? Ogun Ogbaze. I don't want anything. I want you. No matter how you go shout, nothing next year. I'll continue telling you clear to your face. You are adulterous woman, which we know. Due to your adulterousness, chase you out of your husband's house. And you know it. Ivie, go back to your husband and take back to your children. Go and possess your possession. It's a shame, say as you be, you don work, don scatter, don clear road finish. Another woman come take your position. That's a setback, generational curse. Na dey worry you. Una share this video, go give Ivie. Una dey share am. I want una share this video. It's very urgent. I want really talk sense into that woman head because she no get sense. She dey really mess up big time. You dey feel me? Because she no get sense. I want talk sense enter her skull well well. Now, go call am come for me. When I video now give you, if you know who are. Rostra. Every woman go work. Come back from work, come meet their children for house. Every mothers go sleep, wake up in the middle of the night, go check their children, how they dey sleep, how they dey snore. Good mothers, all those kind of mothers, may God bless you. Mothers wey use their back to back their pikin. Mother wey dey run canalo, dey go for street with pikin for inside. Mothers wey go go supermarket. Na supermarket I dey come so. I buy things loaded. Yeah, e dey me ekpo. Igbe ekpo. You understand? If I no tell you na say I dey come from supermarket, you no go know. You understand me now? So if you like me, dey poke nose here and there, who are zoo? Megu ezu, papa go dey smile. Wari okwe yege say things. Oveladian. You understand? Ede Agbe, that dey me know with Ede Agbe on daily basis. And on daily basis, you will try to improve in anyhow you make your income. Total name for you to meet up to your demand, because the more they break, the more your expenses dey enlarge. You dey feel me? When was working, when, yeah, yeah, man, when you are my daughter, I will still continue giving you sense. You understand? I mean, no my deru we. If you a presenter no my deru we social media na okpa, o presenter there, no my give him my social media na. Bye bye no. Oya, where you compare Proud Mom? What tell me Proud Mom? Proud Mom is better than you. Iye tie. Forget say me and Proud Mom get issue. Proud Mom better pass you 100%. Let's call a spade a spade. Forget the fact say maybe things come sup for me and that woman. That woman better pass you 100%. Whether, no matter the situation, she still there with her children. She still there with her children. If they want dark now, she go tell the children, make they go sleep. Make they go sleep. Where your own? You dey talk. Where your own? You where your own? Now first, you go say, "Make man come your house, come my house." You get house, you get house. House where children no dey. Papa wey dey smile no dey stay that house. Woman wey be say no fit care for your children. Oyibo wey me dey follow. Oyibo get pikin. Oyibo get pikin. His son don get his own personal house. She's a single mom. You, they no go fit call you single mom. They no go fit call you mother. Because you were beer filokwa. They no go fit call you single mother. They no go fit call you mother. Because you born throway. You be born throway. You no be single mother wey dey with pikin. How can you be for Europe? Man go collect pikin for your hand. Shame go still make you dey talk, do live video. All you can do, you agbe gboa. Cigar, all your lifestyle na cigar. As I dey so, I no fit sleep with woman wey dey smoke. If you no know, make I tell you. I too clean to dey kiss woman wey dey smoke. To dey kiss woman wey dey smoke cigar. Wetin wan comot for the woman wey dey smoke cigar body? Wetin wan comot for her mouth? Na smoke, na smell. Smell of cigar. E go make me vomit. You no know say I get class? If you no know. You no know say I get class. Only stupid men like you. Stupid men wey no get dignity. Wey no dey, dirty pig, na go fit date you. Person like Baba wey dey smell. I no fit date you if you know why. You dey smoke, number one. Because you are spiritual, you are an evil spirit, agent of the spirit that you be. They send you come this world to come destroy. Antichrist. Nowadays, na breast you dey do live video. They show breast wey be like stone. That breast wey they go dey press, e no go press. Breast wey no dey attract men. E go only attract fools. E go only attract fools. I sit down for inside house. Una say no dey come out. Na e dey dey na e carry. E no dey come out. I come out. They tell Olawa, na me dey give una content. I continue to dey give una content. Una take dey see food dey chop. And I soon. I don come out now for now. And all of una wey say I no dey come out, Ogun Wahia soon. I talk, anytime wey I come out, go dey must to swear for una. Both big or small. Wey say, "Eladian, come outside now, come do live video. Come outside now, come do live video." I don come out now. Come do live video. See am now, you see Oluku, Odafe widow. Odafe widow. I too, after don hear am, the whole world already know say na Odafe widow na Ajebo. Wow, wow. Una think say people no dey hear una story. Una think say people don't know, they no dey see wetin we dey talk. They dey hear wetin we dey talk, and they dey believe on wetin we dey talk. Na only those people wey dey lie. A man wey hear you not talk, wey be say go just sit down, sit down, sit down. You no get topic we wan talk, you go just come out, come rise one lie, come out. Make people believe. People no dey believe am again. The time wey they no believe am, na when Baba wey dey smile never enter this live video. When I never come out, come bring una secret come out. When I never come out, come bring una fake life come out. Make the whole world see say, oh, we were here. Na fake life una dey live. Since we don come, we don already know the fake life una dey live. The truth about una. The fact, the real truth about una. People don see am. They know who dey talk lie. They know who dey talk truth. Uwa, uwa. Oge wa yari bai. Ọmọdé bẹbẹ. Ọmọdé rọbí gai. Ọdún máa ń ní kí. Wọ́pá ìsì Morocco. Ló ṣe sìgá. Wọ́pá. Ó sì Morocco. Ṣe sìgá báyìí. O máa ti ya gba ọ̀rẹ́ mọ́. Gbọ̀n yẹn fi lọ́gọ́ lélẹ̀ yà. Ọ̀dà fún náà snap ẹ̀. Tell the whole world how your husband take win you for court. If you need to tell the whole world how your husband take win you for court, what are the evidence that your husband shows in the court of law in Austria? What makes him to win you in court? And you're not qualified to be a mother because of your smoke and drugness and cigarette and a ologogoro le kankan. Owa, owo, no, owo ba we ye no bi emo. Unwa anyo fi logo le palo. Ogo ni sin ya igbele le palo. U gbogo be palo. E palo ne moji. And you go come and say you be mother. I dey go to see my children. Wa. Ugele wa zuwa. U gbogo le palo. Ne moji. How for ya win the court? Tell us how your husband tell you. You don't tell me before. Now they tell you so. Now let those people with this social media never can hear. Me and you don't flow. You don't tell me how your husband tell you for court. You just how your husband tell they snap. You go to sleep. You open left for ground. You open toto for ground. Why? Why in one year necessary? You mother, you come sleep for such a open toto for ground. Your husband come use phone dey screenshot you, come dey snap you, snap you, snap all the bottles wey you bring for ground, snap all the cigarette, packet of cigarette wey for ground, and igbo wey you wrap for ground, come snap am. No be your husband take win you for court. Ivie, I dey ask you, no be wetin your husband take win you for court be those one? Tell the world. Wow. You wan use me compare yourself? As I dey like this so, if I need apartment for Deutschland or Germany, person dey wey go give me house, say, "Stay." Since when you talk this thing yesterday, many people don dey call me, "Frank, what's this up? This up. Oyibo pursue you. Oyibo pursue you, come outside. Oyibo pursue you, come out here." I no sleep for night. They wake up, come, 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 come. Even my guys, all dey call me. Ah, Frank, wetin dey sup? Wetin dey sup? Eh? Ya wa ye now. Ima ladian, ya we ma ladian. Ibe ladian. If you are soon, go go go. Who no know you for lies? That truth wey you dey find about me, you no go see am. I'm gonna tell you now. Yes, my brother pursue me for house. Cry now. You be mama, wey I wan explain to. You be mama, wey I wan explain to. You say I no, me I go show you house. What you call this now? House contract, abi house key. Me I go show you where my name dey for house. Number one. Me I go show you. Me I come show you wetin. House vice. Number two. Me I show you wetin. Which other thing again? Wa soon. Okay, me I come show you as my mama or as my godmother or as my trolley. Wa ball like you go go wa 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 le mi wa. Eh? Where are the motor? Are you serious, Ivie? Your pa? No be hand over your pa dey drive. No be hand over your pa dey drive for Edo motor park. Nusu Ugu. Hand over Erafi. Urenze Ogbese. Isi Oluku. Hand over Ekwe Muwe Urewe Bo Mighty Bowa. Comot 50 by 100 you no get. Your junior one get house for Nigeria. You wey be senior wey dey abroad, you no get house. Will you go ya go get care? E no get say we go, we go, we go, we go. E no get chop your money, chop your money, chop, chop, chop. E chop it tire. Since we no get take fuck you, me no get for no cast you. Now make I dey chop your money. You dey give e no get money 24/7. Don't everybody no get my hoe. Don't hear boy I do man you any many gay. Don't ever. Don't ever boy you do more when you boy adostra. You are give me. You boy adostra. You know I live together. Don't ever boy. Don't ever boy. You know when you boy adostra, who are you be me? How are you living together? Why you stay? Fuck what day? See how you are. See boy, what boy day? See boy, yari ebenu na wo go na o. Imebu we are dey. Yi, we no go with destiny. Now if you worry, I don't hear you. I don't hear you. I go think am, go think am. I don't hear you. I go think am. Yi, wa sungu. Okay, who die my bu ere do. Do ku e kworo nu mu hia. E poto poto nu mu hia we nu ya bi o me ha me ha man gu e dia wa. Do ku e bu we. We say. We say. We say. Ofu egbe. Wa sungu. Who go we who give me one? This I don't get sense. E get woman wey person dey see for this life. You go say, oh, this one na murder, na mistake, this thing happen to am. Na mistake. You go learn correction. The thing go touch am. Where, no, where, tiwa, una aragbon, una avia ye kia no wu. Oguname die, let Oguname die. If you na avia ye kia, 7 days, then take crap on him and prick. 7 good days. Oya vie yeke, yeke Oguname. Una nga vie yeke, yeke, yeke. You come dey cry. Una nga vie yeke, yeke, yeke. Una nga yeke gbe yeke re ke no wune. Ugbe no ragbo yagbo. Una di avie ye no wune. You are a dead girl. Do fe boyo. Even in town do you know. Let me ba wo. Do fe boyo. Ya wa hunda wa ku wa ku su ya wa yo ya wa yo ya so wa ibi lai mutu. Ya wa yo so ye ku kalo yo so. Ya kinyo ni aye ni ya kinyo. Ame kinyo me kina ya ame nwa ko so me nwa to. Dog wa komo. Aya ti eri no ri ma. Ivie aya ti eri no ri ma. A gu egun no ri. So kon gbe, kon so he. Uwe no mus ni ivie kon so he. Isen agene egu ivie. So if you expect me about with the smile, come explain wetin I wan explain to you. Wetin I dey hold you wey I wan explain to you? I dey ask you. Answer me. Wetin I dey hold you wey I wan explain to you? Fine. If, for example, say I even dey with woman, I dey with wetin you call am? Say na one woman I put am for house. But na one single mother still put am for house. I don't know where she put am for house. If I even dey with woman, yeah, you suppose to know say you no dey okay. Na make me no dey with you. Na me say the woman wey me even dey with better pass you. You understand? All you can do is what you masa we. I say me we beg me say the boy ya dey. Me, I come meet you for Austria. Me, I come meet you for Austria. I no come. See Germany now. See Austria now. You no dey far now. Eh? Where I dey? I dey. I don't know where. I don't know where. I know we are. We are live. We are live. I dey. I dey. You know, I go on. So you dey look this boy. So all those things wey we dey talk for live video, you say I dey joke. When I dey talk say you be Ogbomagbo destiny, you are a destiny killer. You think I'm joking? She said I'm not serious. I don't know you. So me as I come know you reach, I come chop belle full say na your kpekus come sweet. Na come be the last kpekus for this world. Now I go do. Am I mad? Eh, why you no go rest? You no go find old man carry. Why you dey worry yourself? You no go find man wey senior you carry. All the men wey you carry wey senior you, all of them, you disgrace them for live video. Wey be say you no go let person rest. You dey follow person yansh. Who no gree for you? You wan come fall in hand. You wan come find how you wan come take disgrace am. Who no gree for you? You dey toast man, dey toast man, dey find how man go take open. Wetin dey worry you? Na first of that your kpekus fire dey. Abi na fire go enter. Pepper soup water go enter that your kpekus. Uwe we negu we gbe gbe ni. Enye mo na la oni. Uki ame nwe. Enye bubu a za you we ni. Awe ke clear. We just dey disturb. Me a kak ye, me a view gbe kiri kutu. Me kak ye ma. Ni bano nya we kiri. Yes. Me ni waru we gadi me. Ni bano nya we kiri. Let me bring out my other phone. They no problem we. Total ne. Even if you, la de no problem we. Me we do aye kpokuta breast in ya we live video that. That your, you don't know say na kpokuta breast you dey carry waka. Those your kpokuta breast. Enwe na gbon gbene. Enwe na gbon gbene. Uwe gwale me. Baba with a smile. I'm too puckish. I too big for idiot like you. Me puckish be no one friend don't want me the as useless as you are for this social media. When the whole world know the kind of person wey you be for social media. When the whole world know say you be Ogbomagbo destiny. When Frank don expose you to the whole world who you really be. The kind of foundational curse wey dey follow you. The kind of foundational. Ni gume tota ni gume vio ni we woto woto. Me I remove my cap, make you know say I really ready for you. Ogbomagbo. Down. Check the lifestyle of Obazelu. He bring Obazelu down. Obazelu get group wey gather. Wey dey teach people concerning Edo, our culture and tradition. Today, he whip Obazelu, use Obazelu turn to Otonogbewi for social media. Check the lifestyle of the Ghana boy, the Gambia boy wey be say he dey friend for Austria. Wey dey, that time wey dey fix wey dey fix cowries for her hair, her dread. If all of una remember the time wey you dey fix cowries for her dread, I go dey expose you now. You know say me and you na padi. You dey tell me everything. The boy wey dey friend at that time, the boy na Gambia boy. Kokobiri. The boy come even give am belle when Monica and Lolo blast am that year, 2019. You know, Monica and Lolo blast am that year. March, no, April, April last year, when Monica, April 2019, when I go dey give you the date and the time when Monica and Lolo sit together to blast this idiot. Today, tell me the lifestyle of that man. Frustrated. Okay, I will go there. Tell me the lifestyle of Jeff. Jeff Omoruyi, wey dey act Benin movie. Wey he dey open kpekus for live video. Wey he friends Eunice Omorege. Jeff wey he friend Eunice Omorege. No carry any yellow kuti. That Eunice wey dey act Benin movie. You understand? When I check the lifestyle of Jeff, since wey you know Ivie, Ogbe Destiny, Ogbe Destiny, by Destiny Care. There are some women you don't accept their friendship. You know? There are some women, all you need for them is a distance friendship. Don't close relationship. Ivie is Ogbe Destiny, Ogbele ya Destiny Lega. And the same kind evil, e dey carry dey come my own life. Because he don't see the star in you. He see how your star is shining. He's looking for way to off it. But you don't know one thing. I am the Otutu number one. The Enyini wa. I go kill you, kill your evil destiny. That your evil wey you dey carry dey waka dey kill men destiny. Igbo egbe. That's the reason why they put am for your body woto woto. Make you dey know say you be evil woman. I know you to be evil woman. Evil woman. Even in Yahweh, Megwale Gboko, you lieutenant. Left Remy Nati Wehi. After three children, no husband, abandoned without no children, frustrated and humiliated and disgraced and depression. Only you want carry everything for head. You expect me, Baba with a smile, to come to so low, come dey put my own special cassava for your kpekus. Am I mad? Am I stupid? Do where you are for the whole world. Do where you for Europe. Must I go and date Ivie? If I dey ask you if kpekus finish for the whole world, now this my small carrots wey I dey carry dey waka so. You see this my carrot wey I dey carry? It's a very special carrot. I know this carrot get value. This carrot get boundaries. There are some kpekus wey this carrot no fit enter. No be kpekus like Ivie o. Even though you open na fly go perch put. Why go the smile go pour spit put? I don't get wetin I dey use am do because all well, all well. Okwu no say cigar. Anything wey come from your body na smell. Smell. Bago the smell yere ye nwe bi ye nwe bi. Make me ya le lokwu ya ya sa lokwu ya ka ya brush ne. I first go brush. Make the woman for smell good to me. Make her for smell good to the woman. Make she for enjoy me well. You dey feel me? So if I dey knack am, she go dey believe say yes, na Baba go dey smell the knack. No be say you don drink finish, you dey knack, you go dey sweat. All your sweat, woman go dey smell, person go dey smell alcohol. Go be like say na drunkard dey sleep with the woman. Na abroad you dey, you need to neat up, buy better perfume, spray for body. You no dey see better clothes for your hand. You no dey see better marker for your hand. Better marker you no dey see for your hand. Udu kpagbo, ami kpagbo we kunwe. This one na me buy am. You see am? Na me buy am. My shirt. I wan go market, go market, go. Even na two I buy. That two go worth. You know how many years e dey? That two go worth. Yeah, e dey ban. You see am, that door. You dey see am? You dey see am? E that door down. Wey me we dey na why you do that? Market banana door. You see am? Look am well. No be anyhow, no be beans, no be 10 euro face cap. Face cap be 10 euro. Azua. Face cap be 10 euro. See women for live video, they dey put on gold. Even na gogo nola they dey put for chest. Some of our women dey put gogo nola for chest. Gogo nola, the gold they put gogo, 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 gogo. You understand? So they wear real gold. If you wetin why you know, I never see woman wey dey stupid like they can never see anything like gold, better gold or silver. real silver for your neck. As working class woman wey dey work, wey get money, wey don arrive. What's your problem? You come over like you come dey talk to your king. King himself, you're talking to king. You no dey fear. Oriri ma gbe kuo. You dey feel me so? Yes, I wan just leave my BS. Because you know say as I dey barb this hair, dey go ground, I barb my body, dey shave everything. They dey look me like small pikin. You understand? I wan leave am, make dem know say me and dem no be mates. Na make me no wan shave. I just wan leave the BS. Make dem know say me and dem no be mates because I dey shave. They look say, "Ah, what kind of thing na? What kind of thing na?" Yeah, I'm one, why you be? Tik be too much. You understand? You say I be 29 years. 29 years when they tell you say na your paddy dey, the boy wey dey lick your. When they tell you say na you no get, na you dey give me Oswald. Wetin they tell you say na you no get, na you dey give me Oswald. You dey feel me? No dey even who are you, no stupid. Say no matter the nonsense wey Enogie dey do for social media, you have never sit down one day to caution Enogie. Say Enogie, what you're doing is wrong. What you're doing is right. You always support Enogie for all the atrocity and the evil wey they do, even to the extent where I for know say you dey stupid if you never really who. She Enogie and her god godmother, her former godmother. She no go fit be Enogie godmother. That one na mistake. Enogie and B&B get issue. You no fit come out as a man, as a woman, make you speak nothing but the truth. Just say it the way it is, clear, so that people will see you as, "Ah, this man, this woman, na really woman, a better woman, or this man, na better man." No. Una dey jones dey go one side, dey jones dey go one side, dey jones dey go one side, like only kind kind, and dey jones dey go one side. I look you, you dey fool yourself. Instead, you come out, come dey insult that woman. Because na wetin you dey do to Enogie, you feel say other women dey do am to Enogie. Because you dey open kpekus for Enogie, you feel say B&B still dey open kpekus for Enogie. For her B&B enemy, may God not let me use say B&B na her enemy, because B&B, she's a married woman. I no feel say na Shame and disgrace must enter your body. Every year, shame and disgrace must enter your body. This same year wey you see dey carry now, shame and disgrace go still enter two of my body. Agbon we mi ta ni, ekwe awi wa igbina wa va ya ladian. Igbina wo nyanga, e wa va ya ladian. Dem no my money disgrace like me. All the responsible men, you don bring shame and disgrace go enter their body. Even go reach Destiny. Destiny no sleep with you. Destiny don blackmail you. You say Destiny blackmail you. Wetin you never see. Since when you take insult Destiny for this media, check your life today. Who we are in Destiny? Not sorry, we Destiny Ebagwa. You go beg Destiny Ebagwa, make e return curse wey e curse you. Where you agboma we? Ivie, wetin I dey tell you so, no, your God, your juju mama no go fit tell you. Awo bono bonu, abi ye bo we you lokun we you ye ogo we. Iya ti bonu. Uya yin Destiny Ebagwa no la ho wo ye gegwe. No sere we hen. Because it's the problem that your, na she, na him be your problem. Since when you lie against that man, your life no better again. You and your sister, Monica. Monica has your go ya even star. Next star la no send very yo. Ah, we gbe gan ni kin ke lolo. Eyin e fa no. Ni ya we lolo, ezo no sun ni ya we lolo ni. Wa ma ko ma ke no kedi. Ah, we never sun. Igbini gbini wa gbina gbele gbo. O na you tie we. Ivi ya you tie. Emi ya we never sun. No, no go fit understand. Yes. Obe fure, okpa be temu, obe rice. Obe afure, okpa be temu, obe rice. Eri oje. Emi na kune mason, olowa ke dole ba fun. Eni ah. Aso ma bu ne, afa bu. Yes now. You understand? Ivie wẹ ma miẹn emwi rhọkpa. Ezuọ nọ hu wẹ. E disgrace and shame and disgrace nọ lele wẹ. U ma ke nọ case wẹ. Ya ha mẹ Destiny Ebagbo nọ la o, nọ sẹ wẹ hẹn. Nọ sẹ wẹ. Ọkhọn yan ko Olokun wẹ. Obaze lo ma ya Olokun nọ wa. Obaze no do Olokun for you for house. E work? E no work. Ọkhọn na make dem dada all the mami water wey dey the river, root am comot inside the river, come put am for your house, put am for your head. Your madness must still remain madness. Your shame and disgrace must still fall on you. Because you are an evil woman. Uzuwa kayimire. Kuweki yuwe weki zuore. And when you kill make an You understand? Better go men go. Men no ga. Babiri yemi. Bawo dey smile. Baba no yemi. Gbe mo nu. Me ma bien feel quoi? Me ma bien feel quoi? Any me I still dey talk to my son 24/7. At yesterday, my wife even want to go. You know how many hours my son dey talk yesterday? Yesterday, which was Friday, in my school, they dey holiday. You know what's my go on WhatsApp? Go on, go on, go on, go talk, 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 talk. Wetin me and my son no talk? Oya me yagbaki, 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 yagbaki. Oh, take away. I'm your demand. Go and open the door. You see me outside. Go and open the door. You see me outside. We dey gist, dey make, dey have fun. Oh well. Na ko mi go bi go lalu wo himself. E do na mu we kpu. We lo bi we mu we kpu ko ba. O la lo wo he. Na mi go bi kan ni la. Do bi kan ni ma sun la lo wo he o bo kere no. Ya ha ku a be mi ra ra gin do ami we. Na gin do ami we no ya no ya munya no ya sakinya wa. O me ke no mo se. Ayi ge ya kpu ye ye. Uzuwa go yo. O me ke no mo wan se. Ayi ge ya kpu ye. Aya imi ra na gi bi e ga se kenu ye. No ya sakinya no ya re kinya fi he because u ya o mi kia. U ya o mi kia kia do ne gi arule. Ade tu e na sukwa yu. Ayi ra. No vie money le no kakabo. No ya se kinya yu because u ya o de kia. O ga mu ko ne. Tu si wa u ko ke wo yu. Uzuwa se be oni. Abola we gboko no ma ni. Oko ni kwe mu. Gbe agia no ogu. Ugbe wa ka osa. Etu le uwa sa de madam we. E madam no mu we aje ogu. Uwa sa dia. Idenu e. Audio we ya do pe kwere kwere. Ya ku do download, download. God. De do pe nu e. No ga no ga. Audio wo po. So ye gu me we phone, we phone na se. Phone no pa no ro wa eni ke ye. Owo keke no ro wa ni ro, ni ro wa. Oye yo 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 audio we. Audio we. Me ze pe yu we ho. E wo nya we. Lare, lare, ẹ talọ mama o. Ẹ gbọ́dọ̀ talọ mama. You dey hear your story. Ya gbẹ gbẹ, my sister. Ya bolu ẹgbẹ gbẹ. Mẹ. Ya gbẹ gbẹ. You dey hear your story. Ọdún wo ye wo? I go curse you anyhow, Presido. I go curse you, and if you find me, I will find you. I swear to God. The enemy are your but you no fit do me anything. You wicked. Presido don chop pickles. As in, as in, working. In fact, as in, warrior man, nene to one. Oh, working. Presido. Oh, working. Me, in fact, me after my way, Presido. Yo, Presido, Presido, salak mi kore. Ivie, ima eta ifi mo gbon. Thank you for the content. Wẹ, mẹ ye ti egbe ma na gbe ma wẹ ni vi. Mẹ ye ti egbe Monica hands down. Ma wẹ ni vi wẹ azu a. Wẹ ni bi ye ko. Ivie. Are mi a. Mẹ mu ye mẹ kpa. Oh. Ivie. Ada ifi mu gbo hen. Wẹ ni kai. So get ready for Baba with a smile. Saga. Ye gbo ewu wa. O hen na wa gbo. You understand? Since we go alone ni we video wo wa ni kie e banner no re wo wa me hin. U de mi. We ti command mi mo nya wa me. Understand? Mo nya life mo di time kene na we video me. So far the message me and say the word. You dey feel me so? So here ti take order from you. You are too small. Whether I go take order from. Ima whether if you go on why ya agbo. O here na agbo agbo afon ya agbo asun. Wa mi lock. Wa mi lock. Ina e ko na le me. If you talk you go be fear. But for the now, get am mind. Ima na hana do agbo. Aso avanvan. Eh ya agbo. Ya kinu na David ogbo. Ya ri na o come be video be. Because we zuwa. Wa mi nwe. Come on, say no come. Wa ya zuwa. Ku we ke no ki. Wa zuwa wa zuwa na. Ezu oni wa ya zuwa. If you content one wa la jam tobi. Wa bola wa gbe wa sun. I greet all of una with that style now. Una take care now. Bye bye for now.